una tormenta feroz. Podemos ver el faro está prácticamente desaparecido debajo del agua. El famoso punto aquí abajo de los aviadores navales está destruido, prácticamente destruido. Puede ver cómo lo golpea, está por encima. Pero tal vez se está afectado, seguramente la parte delantera. Pero no tiene nada, aquí hay una ola. Se puede ver el faro casi no existe. Con la casa de bote de la escuela naval, está muy afectada. Esta leche está prácticamente una noche bajo el agua. Ahí se ve como el agua inundada. Es impresionante. Ahí está el faro como desaparece prácticamente. Todavía la intrusa, un poquito abierto para poder filmar.